ddim yn siarad Cymraeg, sa'n credu byddwn ni'n gyflwynydd teledu nawr. Ges i'n swydd cyntaf yn actio yn y Gymraeg a'r opera Sebon Gymraeg, sef Pobl y Cwm. A mae di agor lot o ddrysau gwahanol I fi, es I o Pobl y Cwm wedyn I gyflwyno raglenni S4C. A bod fi'n cyflwyno raglenni'r Gymraeg a Saesneg nawr, sa'n credu byddwn ni wedi mentro mewn i'r busnes yma, sef e ddim am yr iaith, felly mae wedi bod o fydd I fi. Mae'n golygu lot I fi allu ddefnyddio Cymraeg yn yng ngyrfa I. Ges I ngodi mewn cartre Cymraeg, nes I ysgol gynradd Cymraeg, ysgol uwchradd Gymraeg, nes I wneud yn raddi yn y Gymraeg. Felly dwi'n teimlo'n ffodus iawn nawr I allu gweithio a siarad yr iaith bob dydd yn gwaith. Fi wastad yn trial defnyddio gwasanaethau Cymraeg pan bod modd gwneud. Fi'n googlo yn y Gymraeg am nifer o gwmnïau gwasanaethau nawr wrth gwrs sy'n cynnig gwefan Gymraeg a gwefan Saesneg. A beth arall fi'n neud? Neud pethau'r banc I gyd yn y Gymraeg. Yn hoff gair Cymraeg I yw chwyrlu gwgan. Mae'n dda, ynddo fe? Chwyrlu gwgan, achos bod fi yn licio fe mae fe'n swno. Chwyrlu gwgan.